Tam sim no na, tab tom sam sim ua tseev nas no na. Tab tom sam sim tseev nas. Nas rog kawg nkaus na, nas noj nplej na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Cov no mas tsis yog nas tsuag na, yog ib co nas txuam fav dawb plab loj kawg nkaus na. Rog kawg nkaus li thiab cov no na. Hmo no ces yeej yog txhob txwm tuaj noj nqaij nas xwb na, noj nqaij nas tsuag. Txuam fav pog tim teb tim no, coob kawg nkaus na. Tam sim no tab tom tseev no na, tseev yuav muab coj mus ci rau peb sawv daws noj ua ke na. Seb qab li cas na. Xyoo no kuj yog ib xyoo uas muaj kab mob corona corona tej ntawd ces ntshai kawg nkaus li. Ces yus tuaj mus pw pog tim teb tim no noj nqaij nas nqaij noog raws tej nyuag hav zoov hav tsuag xwb na, ib tsoom phooj ywg na. Yog leej twg ho xav noj nqaij nas dawb plab noj nplej no ces tuaj lawm. Tab tom ua sam sim tseev tas zog li no na, li qhov nej uas tab tom pom no. Fwv tug nyob no na, tsoom phooj ywg na. Yog leej twg xav noj no los tuaj na, hmo no peb cov yawm yij yawm dab kwv tij kwv npawg tuaj mus noj nqaij nas ua si pog tim teb tim no na. Kuj lom zem kawg nkaus thiab sib coj sib law tuaj mus noj nqaij nas na. Nyob rau peb sab teb chaws no ces tsis muaj uas tej tsiaj loj tej heev lawm na, ces tsuas yog hais tias tuaj mus noj tej nyuag nas li no lawm xwb. Tab sis qab kawg nkaus li na. Noj nplej xwb ces yeej hais tias cov quav ces yeej tsis pov tseg kiag li na, yog tias tseem pov tseg thiab ces xiam kev pluag qab ntag na. Rog kawg nkaus tsoom phooj ywg na, tsis yog dag li na. Nas ces rog tiag tiag. Cov li no xwb na. Tab tom sam sim phais uas nas na, tsoom phooj ywg na. Yog leej twg tsis tau noj nas tsuag dawb plab no tuaj rau peb sab teb chaws na, sab teb chaws no kuj muaj nas tsuag dawb plab no coob kawg nkaus li thiab. Tuaj na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ib pliag saum no peb mam li muab coj mus ci coj los mus noj seb qab li cas ne sawv daws. Mam li nrog peb noj txhua txhua leej txhua tus na tsoom phooj ywg na. No tab tom yuav ci tau cov nas nyob qhov no, tab tom yuav npaj noj na cov phooj ywg. Los npaj nrog peb noj na, peb noj nqaij nas na. Qab kawg nkaus li na. Cov no xwb. Muaj kua txob muaj ntsev, plees tib si na. Tib co qab qab xwb na. Tsoom phooj ywg los peb sawv daws noj ua ke na. Npaj noj lawm na, cov kwv tij, txhua leej txhua tus na, nrog peb noj na. Seb qab cas ne. Qab kawg nkaus li na, cov no na. Tab tom pib dua na. Twb tias ua huv no tib kom kub kub. Vam thiab cia siab tuaj mus yos hav zoov ces tej ntuj ntuj no xwb na. Qab kawg nkaus li. Tuav kiag kub kub rau kawg nkaus li. Kuv kheev pom cov neeg kub kub nti nti khaub ncaug tes ntawm rov qab mus tuav coob leej li. Nrog li sawv daws los nrog peb noj ua ke na.